Nyɛvili ŋɔ ka n di bɔri ni n faai bahi. Ni di kana maa ti yɛn explain ti daa tooi niŋ ka o kɔŋ o nyɛvili. Shee suɣilo. Kom maa sɔŋ o pam. Ya ka yɛn nyɛli. Balinja, kom maa di faaba bahi pam. Ka ti yɛn kana ti timsi n naai. Domi ko niri n diɛm kuma. Ka nyɛvili maa kuma ti di kom tiŋa. Eh, di suɣilo. Di sandara ka ti yɛn tim maa. Eh, kom maa di kom bɛ kpe. Eh, ka di kom bɛ kpe. Di galisiya pam. Ti mali vena, ti mali bela gba. Bigo bɛni bro. Eh, bigo bɛni. Eh, bell kola gba bɛni. Ran gba bɛni. Nɛma yaaya. 10 over 10. Sports energy. 10 over 10. 10 over 10 Europe pam. Eh, di zaa bɛni. Ka ti mali Pella active. Ti mali bigo kola. Ka mali bigo coconut. Ka mali bigo orange. Ka mali sports active. Ka mali run energy. Sports energy. Rush. Binshɛɣu kam ka a bɔra zaaha. Bo ka a bɔri ka ku yɛli kpi. Drinks maa balibu zaa di zaa ku beni beni. Di yɛn kali ya ni meeti occasion ka a mali a bo ka a mali ni a niŋ a ku call ti ka a tuui kuji ka di paagi a. Ka a deei a ʒii maa yuli, a shitɔɣu maa di yuli. King Faisal Enterprise ti ku bela di Nyuani roundabout. A ku lihi a nudirigu before roundabout maa a ni nya ti Kasajan ti mini ban pa dansi. A mi lahi bɔra Charlotte nyaaŋa maa ni ka ti be. Ka niri be yiŋ ka bɔri ni di zaŋ ti o na, bɔra ka di yɛn niŋ? Ti ku yɛn zaŋla ti mobile phone number ti ya. A ni tooi boli ti number ŋɔ zuɣu. Naawuni gaafara. A yi WhatsApp ti bee ka call ti, a ni bɔri binshɛɣu kam zaa di. Gara a yi mali amiliya, a ni tooi kana. Naawuni gaafara, a yi mali occasion amiliya o, kuri o, bumbu o, binshɛɣu kam ka a bɔra ka kana, Naawuni gaafara ti mali drink shɛŋa ti yɛn zaŋ ti ya. Nia maa yaaya, so a yi ku bɔra, a ni tooi WhatsApp ti bee ka call ti. So binshɛɣu kam nyɛla din yɛn chaŋ daidai. Naawuni.